Watlah karena election jong ketela kampat penbena setia lano ke election MDC kan salong Henry ke jing penkre jong keseng-seng partai per kalaya syai-syai. Bat kumcuro kipat ba kala terang dik banwan no ke election MDC. Bat ki kemi lenti bakan long no house nem banwan. Ka UDP kala pau ya ke jing scam baki pat ba ken kesan ya ke UDP hakane ke election MDC ke ban salong. Unong ilam jong ke UDP ubalong ru ke cukup por minister uba kermen celah. Lapan pau ka jing scam bagi pajak ka kasu jantia ken kersan yak UDP hakane ke election MDC ke ban salong kata ka GDC ban GDC ke ban salong hakanu ka por bakat na election jong kajala kan sapen bena ulong baka parti kala pen crash syat yakane ke election MDC ke ban salong ka parti na ka por kala jong jinggalang na mentaban shimno yak rai bakado ban permena ki kerteng jong ki kertong hai konstituensi per ulong ba hadu menta gladon ki balapan tiket na ka parti bat ka basa menta kalong satang ban shim ya karai ka bakhadu ban permena no ya kerteng jong ki kertong ulong bahaka election MDC ka bala dep kata hau arja ka kendai ki pajba kala penjob bon ya ka UDP baru government scam ba hak election MDC ke bansa wanro udon ke jingkermen bagi pajba kin kersan biang ya ke UDP ulong ba nila pasang ya ke babhatam bat ni kermen bagi pajba kin don bat ni hak election MDC ke bansa wan ulong ba watlah hak election MP dang shen kila charem no Henry ulapan pau ke jing scam bagi pajba kin ai biang ke jingshania bat penjob ka parti kumbalong haka election MDC kabala dep kata hau araja kat kendai habala kelila ka jingwan ka parti thamai kan jikta ane em yak UDP hak election MDC ulong bak kanu ka parti ka bat thamai ki ting sngobha bat kidon rui ka hok banyak kun yak election ulong ni nimdon hangni banyak kun bat no bat ngidon hangni ban pen I syaki pajba pangi ai ka jing syakri ka babhatam syaki pajba jong kajala hakajo ko por lapan pau ka jing snungu syaki pajba ki bala penjob hadu ka angut ki MLA house nem ar pulai baru kermen bakin penjob shushu house nem ar hopra kanang bakin la ban ai ka jing syakri ka babhatam syaki pajba jong kajala